Mata upu e lua se fululua, o le aminga o pala amo e palako. Ono atu leo le whanaunga Israelu, malato utola wapi le ele launga tasi o Moapi, i le itu mai o Yoritana e whesanga i mai Yeriko. Wailoa e palako le atali o se poru mea umana whaia Israelu i sa Amori. Ona matua fefele o Moapi o no le nuu. A wai tu atele i lato, watu vale fo i Moapi o no le whanaunga Israelu. Ona whaia tua i leo Moapi toia ina o mitiana. A nei, e wha umatia e le nei vau tangata o mea uma ua vangavangaia i tātou. E pei ona aina e le povi o le vau le whanua. O pala ko fo i le atali o se polu. O le tupu i o Moapi i ona po. Ona awina atua i lea e ia o le savali i a pala amo le atali o Peoro. I Petoru o loo la talatane i le vaitafe i le lau ele ele o lona nuu. E a ami i a te ia ua whape atu. Whauta, wo mai le tasi nuu mai ai kupito. Whauta, wo ufitia le fonga ele ele ia i lato. O loo no nofo foi i lato o Feagaiga mau. O le nei, se i e maliu mai. Ia e fetu ina le nei nuu moau. A wai sililo lato malo silo. A tonu o te mawhai ai o na whawhasi ia te i lato. Matutuli ia te i lato ai le nuu. A wā ua au iloa, o le e te whaamanuia, ua manuia lea, ma le e te whetuina, ua malaia lea. O na oa ile o toia ina o Moapi, ma toia ina o Mitiana, sa i o lato lima foi o totongi, o tonga fiti a le taulaitu. O na oa tu leo i lato ia pala amu, ma whai atu ia te i o upu a palako. Na whai atu a ile o ia ia te i lato. Ia utou tau whawha i nā i le ponei. O te au mai ai se upu ia te utou. E whetalaia mai e Jehova ia te au. Ona no nofo ai leo ali o Moapi ma pala amu. Ona fio mai leo le tua ia pala amu ua whapea mai. O ai ea ia tangata o ia te oe. Ona whapea atu ai leo pala amu i le tua. O pala ko le atali o se poru. O le tupo o Moapi. Wa ia fe au mai ia te au o whapea mai. Whauta, o mai le tasi nuu mai ai kupito, wa ufiti ai le fonga ele ele, o lenei. Ina e sauia, ia e fetu ina i lantou moau, a tonu o te mawhai ei o na tauma i latou, ma tutuli ese ia te i latou. O na whetalai mai ei leo le tua ia pala amu, aua tau te oma i latou, awa foi e te fetu i le nu, awa ua whaamanuia i latou. O na tūlai leo pala amu i le tai au, ua whape atu ia li i ma ia palako. I nā maliwa tu ia i lo o tau nu. Awa e le mawhai ia Jehova o na tu ia te au e o ma o tau. O na tūlai e leo li o Moapi, ma latu o atu ia palako, ua whape atu. E le mawhai pala amu o na matu o mai. O na toe awina atu ai le palako ali e silio na toa tele ma le mamalu ie na mua mua. O lato wo ia pala amu, ma lato whape atu ia te ia. O lo whape o na whetalai mai o palako le atali o se polu. O te aio iatu ia ante oe, aua ne i taufia oe. Ai e maliu mai lava ia te au. Awa o te matua whaamalua li ina oe, o mea umafoi e te whai mai ai ia te au o te whai lava. O le nei, se i e maliu mai lava, ia e fetu ina le nei nu o moau. O na tali mai ai leo pala amu, o whapea mai au na palako. A whaia fo ina mai e palako ia te au awio ma au e tumu ai lo na fale. O te lema whaia o na soli le awhionga Jehova lo ua tue whai se mea ititi, po se mea tele. O le nei, ia no fo utau i nai le nei po, se ia o iloa pese a se toi mea whetalai mai ai Jehova ia te au. O na fio mai leo le atua ia pala amu i le po, o whetalai mai ia te ia. A whaiwa mai ia tangata e wala au ia te oe. Ia e tu lai, tau te oma i lato. A e tau lavo le upu o te whai atua ia te oe, ia e whaia lea. O na tu lai e leo pala amu i le tai au,
whaanofola na asini. Wo whaatasi mali I o moapi. Ona tupu ai leo le to'asao le atua ina ua alu o ia. Tu mai fo ile angelu o Yehova I le ala e te ia te ia. Wa tia o ia ila na asini sa ia te ia fo ia na au na e to'alua. Wa ilo ele asini le angelu o Yehova wa tu ile ala. Sa ilona lima lana pelu o sei. Ona alo ese ai leo le asini le ala wau I le vau. Ona sasa ai leo le asini pala amo I fa'afo ia te ia I le ala. Au atu le angelu o Yehova I le ala va api api I tō vine. Sa ta itasi tu wala au pa. Wa ilo le asini le angelu o Yehova. Ona o mia le e ia o ia I le au pa. Na o mia fo I le vai o pala amo I le au pa. Ona toe sasa le o ia iai. Ona toe alu atu leo le angelu o Yehova. Matu mai I le mea va api api. E leo iai se ala e alo e se ai I le tu tau matau. Po le tu tau wanga vale. O ilo le asini le angelu o Yehova. Ona ta oto ai leo ia I lalo pala amo. Ona tupu ai leo le itau pala amo. Mana sasa le asini le la au. Ona whaangangana ina le Yehova o le asini. Le wafai mai o ia ia pala amo. Se a ese mea ua uwhaia ia te oe. Wa e sasa whaatolu mai ai ia te au. Ona vai atua I le o pala amo I le asini. A ua e whaono ono mai ia te au. Se a noa ana ilo ulima se pelu pe o penei ua ufasi matea nei oe. Ona whai mai ai leo le asini ia pala amo. E leo lau asini e a unei. Ua eti e ai. Talu ona e mau o mai I le aso nei. O lau masani ea ona whai whaapea I a te oe. Ona whaapea atua I le o ia. E lea I lava. Ona whaapapula ina le Yehova o mata o pala amo. Ona iloa I le e ia o le angelu o Yehova o lo tu I le ala. O ilona lima lana pelu o sei. Ona ifo I le o ia ua whaapa ufa o. Ona whai mai le o le angelu o Yehova ia te ia. Se a e le mea ua e sasa whaatolu ai lau asini. Whauta o au nei ua o sau I te ia te oe. A wa ua le anga lavalo wala I o uma. Na iloa mai fo ia ue le asini. Ma alo ese whaatolu ia te au. Ana le alo ese o ia te au. Po pe nei ua o fasiotia oe. Ai whaasao ia te ia. No whai atu ai leo pala amo I le angelu o Yehova. Ua o wanga sala. A wau te le iloa ua etu mai oe I le ala I te ia te au. O le nei, a whai ua le anga ia te oe le mea ua o whaia. O te toi fo I atu lava au. O na whai mai ei leo le angelu o Yehova ia pala amo. O pe ia o tau manata ngata. Ai peitai, tau o upu o te whai atu ai ia te oe e te tau talai. O na oa I leo pala amo mali I mai ia palako. Ua whaalongo palako ua sau pala amo. O na alua I leo I e whaafetaya ia te ia I le tasi a ai o moapi. O le nutu pito lea o lo I le tua o I arinona. O na whai mai leo palako ia pala amo. Na ou le matua au inatu ea nisi ia te oe a ami ia te oe. Se a ele mea na ele sawai ia te au. E moni ea o te le mawhaia o na whaamaluali ina oe. O na whaia tuai leo pala amo ia palako. Whauta ua usau ia te oe. O le nei, o te mawhaia ea se upe tasi o na whaiatu. O le upe tu mai e le atua I lo ngutu, o te whaia tu ai lava. O na oa I leo pala amo ma palako, o antu I kiwi atau sota. Ua fasi fo I palako povi ma mamoe, ua ia vatu fo I le feau ia pala amo ma li isa ia te ia. Ua o I le tai au, o na ave I le palako ia pala amo, ma la oa e mai ia I mea mawalulunga pa ala, ina ia ilo antu ai e ia o le nuu, ia o ia au pito mamao.